Мон та книгаез кемалась вуи, малы ке шуоно, со азьвыл потэм книгаосын, конечно, тунсыкоесь вал соос, эскерыны, кызьы соос потӥзы, кызьы радъяськизы. И вань сыӵе Шарчокинлэн чуръёсыз: одӥг вамыш азьлань, одӥг вамыш берлань. Берло гожтэм кылбураз, кылы бере кылбураз, кудзэ гожтӥз уже, малпасько, юкаменскын. И мынам таӵе юанэ: кӧня вамыш азьлань та выль книга Ашальчи Окиез лыдӟисьлы усьтонын, тодосчиослы веранын, но егит лыдӟисьёслы веранын? Маиз та тунсыко мыным потӥз? Вот татын мыным туж сюлэмы шуныт луиз, куке ӧвӧл вунэтэмын со авторъёс, кинъёсыз азьло вылизы Ашальчи Окиен. Татын туж умой сётэмын Алексей Афанасьевичлэн биографиез Ашальчи Окилэн, потому что со туж ӟеч гожтэмын, малпасько, сыӵе биографиос научно но и популярно-художественной трос ик асьпен ӧвӧл. Мукетыз, наверно, вот со туж мыным ӟеч потӥз, что мар лэсьтэмын вал азьло, татын пыртэмын, шуом, тодэ ваёнъёс но, критической, ну, биография ужъёсыз но. И мар, наверно, вылез, нырысьсэ татын поттэмын быдэсак творчествоез. Кылбуръёсыз но, переводъёсыз но, но со лэсьтэмын вал Алексей Афанасьевичен, шуомы. Мукетыз умой, что лэсьтэмын татын, уже пыртэмын прозаез. И мукетыз бадӟым вамыш, мон шуысал, со прозаической произведениосыз берыктэмын ӟуч кылэ нырысьсэ. А табере мон пусйысал на соизэ но, вот куке эскериськод, вроде татын ваньмыз тырмыт гожъямын, солэн вань хронологиез. Та будэтэмын кӧня ке, мон учки, потому что со тоже лэсьтэмын вал, Алексей Афанасьевичен лэсьтэмын вал, но хронологиез. Но куке эскерыны кутскиськод солэсь творчествозэ, важно даже не арез, а важно толэзез. Поэзияз, кылбурчияз лэсьтыны кулэ вал мукет кадь выль вамыш, кулэ вал гожъяны уже толэзьёссэ. Малы мон сое шуисько? Вот малы мон сое шуисько, вот Юкаменскын Ашальчи Оки вуиз Юкаменске, мон тодӥсько, май толэзе, 32-тӥ, так, май, Юкаменске вуиз со, та, Юкаменскын, вот, 20-тӥ мае, 20-тӥ мае. И туж важно мыным, шуом, тодосчилы, но лыдӟиське тодосчилы важно. А со гожтӥз кылы бере кылбурзэ берлозэ Казаньын дыръяз или Юкаменске вуыса, куке адӟиз, что со пока Казаньын дышетске, удмурт гуртын нылкышнолэн положениез мырмыськем пиштэ ӧвӧл. И мыным туж вал интересно, со малы кулэ мыным толэзез. Тодӥськом вал вот сыӵе веранэз, как бы сое вера Алексей Афанасьевич но, якобы Ашальчи Оки гожъяськыны кутскиз, куке пумиськиз Кузебай Гердэн дышетскисьёслэн волостной съездазы. А куке учкиськод дата, со озьы ӧвӧл, мыным потэ, может, мыным тупатозы, со гожъяськыны кутскиз вазьгес, нежели пумиськиз Кузебай Гердэн, потому что со вал март толэзе, а соос пумиськизы бергес кӧня ке толэзьлы. Видите как? То есть вроде 18 ар тупа, вот, шуиськом, Герд сое бурдъяз, Ашальчи Оки соку гожъяськыны кутскиз. А татын мыным потэ, солэн, со не Кузебай Герд бурдъяз со нырысетӥ кылбур гожтыны, а вал Ашальчи Окилэн братэз соку бертэ февраль толэзе фронтысь. Фронтысь февраль толэзе бертэ, и со ужаны интыяське «Гудыри» газетэ. И луэ, что февраль толэзе бертэ, уже интыяське, и солы кулэ вал гожъяськись адями, малпасько, что вазиськиз аслаз сузэрезлы. И отнюдь не Герд вайиз сое «Гудыри» газетэ, а вайиз сое отын ужаны интыяськем Айво Ию братэз. Соин ик толэзез туж важной. Мон но куке толэзьёсъя ужан, мон но озьы малпасько вал, что сое вайиз Кузебай Герд, пумиськиз со съездын. И табере луэ наоборот, что Ашальчи Оки матӥз уже, шуом, Кузебай Гердэз со съезд дыръяз «Гудыри» газетэн. Таӵе книга поттон сярысь малпанэз лыктӥз Мария Петровалэн. Со мыным вераз ас малпанъёсыз сярысь и чектӥз ӵош ужаны. Мон малпаськи, зэм но таӵе книга лыдӟисьёслы туж уг тырмы шуыса. Но тодӥськомы, 37 кылбурез вань шуыса ведь. Мыным Мария Степановна вераз, что солэн вань выль кылбурез но шуыса. Со выль кылбурез шедьтэмын вал Ашальчи Оки музеез, музей вылысь усьтон вакытэ. Сое лэсьтӥськисьёс шедьтӥллям но, сётӥллям Наталья Михайловналы Фадеевалы. Кудӥныз ке ӵош больницаын соос кема аръёс ӵоже ужазы вал, а со сётӥз со кылбурез, рукописез, шуом ни, ну, архиве, музейлэн фондаз. Куке мон учки со кылбурез, валамон луиз, со кылбур «Черновик» шуыса. Отын кулэ вал ужаны со кылбур бордын. Адӟиське, Ашальчи Окилэн кыӵе ке но малпанъёсыз лыктӥллям, со сое гожтэм шуыса, гожтэм и собере пыдло ватэм. Тодӥськом, что со сыӵе возьдаськисьгес кышномурт вал шуыса, наверно, малпаз, кылбурез ляб, алама пӧрмемын, но кытчы мон тае уг сёты шуиз дыр. Мон озьы малпасько. Но ми малпамы, что та рукописен лыдӟисьёсты всё равно тодматыны кулэ. Со понна ми отысь кулэтэм жуг-жагзэ куштӥмы. Но мон малпасько, Ашальчи Оки ачиз со кылбурез редакцие ыстысал ке, визьмыз но, быгатонлыкез но тырмысал со жуг-жагзэ куштыны. Вот тӥни табере кылбур сӥзем нылпиослы, табере мон быгатӥсько шуыны, что солэн 38 кылбурез, кылбурез туж сыӵе шулдыр, нылпиослы кельшыны кулэ. Со кылбурез берыктӥз ӟуч кылэн Василий Глушков. Улӥяз та кылбурлэсь копизэ ми сётӥмы. Мы не знали, что она какая-то поэтесса была. Она к этому относилась в то время уже, ну, это были 60-е годы, конец 50-х, 60-е годы, когда мы, так сказать, достаточно сознательно общались с ними. Она говорила, что, ну, это какое-то баловство было такое, знаете, это самое, в молодости. Приезжали тут ко мне, как-то рассказывала она мне, приезжали ко мне тут корреспонденты из «Пионерской правды». Вот, так сказать, как бы у вас детские там стихи какие-то. Я их прогнала, она говорит, что-то это самое, они там что-то меня спрашивают, я говорю, да я всё забыла уже. Вроде отвяжитесь от меня. У них была библиотека такая, мне казалось тогда это вообще такое несметное богатство, потому что у нас в деревне вообще там библиотека была только школьная библиотека, ну и сельская. А своей библиотеки практически не было, только учебники там какие-то. Я заглядывался на эти книжки. И вот после первой сессии она мне решила сделать подарок такой царский. Это словарь иностранных слов. У неё был, книга достаточно редкая по тем временам, ну, практически библиографическая редкость. И она мне такую дарственную надпись сделала. Она пишет, значит, удовлетворена ревизией зачётной книжки, а я был отличником, в общем-то, удовлетворена, и делает подарок. Я хочу рассказать о судьбе этой книжки. 27 декабря прошлого года могла сгореть. Вот Бог уберёг, мы как-то вот то ли чувствовали, то ли чего, тираж этой книги из склада типографии подняли под крылышко Сергею Васильевичу Матвееву в кабинет. Благодаря этому тираж этой книги сохранился. Вот, и, ну, как бы до сих пор есть, и до последнего, скажем так, экземпляра. То есть ничего там не испортилось. А так мы понесли убытков на 6 миллионов 600 тысяч. У нас попортилось 150 тысяч экземпляров книги. Тау авторъёслы, быгатыса, тыршыса ужамзы понна, и малпасько, азьланяз вань на мар бордын ужаны. То есть следующий вамыш луыны кулэ Ашальчи Окия таӵе книга поттыны, малпасько, азьпала чектӥсько соослэн критической ужъёссыя, литературоведческой ужъёссыя, со вот быдэс тоже таӵе том люкаськоз ни, соиз, может, кык люкетэз луоз, то есть вот азьпалаз мар вань на, мае эскерыны. Тау авторъёслы та книгазы понна, таӵе тунсыко.